in making decisions of law is not to back any administration, previous or present. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн инарлин прокуроро Харланд Меррика цхьана ханна мораторий кхайкхийна стаг вуьйш кхелаярна. Юстицин министралло кхачо ян еза бехктакхаман нийсонан кхелаяран федерал системина кӀел болчу тутмакхийн. Цхьаьнатоьхначу Штатийн Конституцино, низамаша луш йолу бакъонаш кхочушйина ца Ӏаш, оцу нахаца нийсонца а, адамалла долуш а лелар, аьлла ду Харланда дӀахьедарехь. Шен кандидатура инарлин прокуроран даржехь тӀечӀагӀъеш, Сенатехь хиллачу ладегӀаршкахь Харланда дӀахьедар динера, бехк боцу нах кхел еш бойуш хила тарло аьлла шеко йолуш ву ша. Президента Джо Байдена шен харжамийн кампани дӀахьош дош деллера, вен кхелаярна дуьхьал долчу низамна гӀортор йийр ю ша аьлла. Thank you all so much.